saktamna ngào hello với say ninh sinh thơ bao yêu nung si vì nâng hay buồn. Thank you. Thank you. Second round sulit ini biar bisa sih Haji Koba kali na tabi na siya na request tabi sini. Matang isafuna kung kagananggi amoy-mo. Kanada tayo naguguni wakat pamlay tabada amartang isyapunan kung kabananggi amoy-mo. Kanada tayo naguguni wakat pamlay tabada. Thank you. Iray na iraw ng so ang nag-isang labang sisi nang ginikan na. Thank you. Anong sinikan ba iray na iraw ng so isang labang sisi nang ginikan na. Nang gisakan na ngawalaw isi ning singdabayo nung sibing ibu
Aingonda First round giro bisay kailan lang to pa may apo naman ta katok sa bisay kudod am lagi